Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 32, adab. Sepantasnya bagi Abdul Mujib, yakni hamba Allah yang bengaran Allah itu Al-Mujib. Apa adabnya? Takhalluq bi akhlaqillah, berakhlak dengan akhlak Allah, memperkenankan dahulu akan panggilan Tuhan pada perkara perintahnya dan perkara larangannya. Perintahnya itu isinya dua. Ada amar itu jazim, ada amar itu gairu jazim. Ada perintah itu kada bulih kada, disebut namanya wajib. Ya kah? Kaya sembahyang, nuntut ilmu, perintah. Nah, jadi kita hadir ke majelis ilmu, jangan tinggal sembahyang lima waktu. Jadi mudah-mudahan berkat sembahyang, berkat hadir di majelis ilmu, mudahan hajat kita kabul. Amin ya Allah. Jadi kabulakan kahandak Tuhan, kabulakan perintah Tuhan. Itu amarnya jazim. Yang kedua ada amar itu gairu jazimin. Amar itu ketiadaan jazim. Artinya disuruh, disuruh. Cuma mun kada digawi, iih lah. Itu adalah sunnah. Nang langkar itu wajib digawi, sunnah digawi. Ya kah? Di dalam wajib dekat dengan Allah, di dalam sunnah kita dicinta Allah. Setiap cinta pasti dekat, setiap dekat belum tentu cinta. Setiap menggawi sunat pasti menggawi wajib, setiap menggawi wajib belum tentu menggawi sunat. Setiap urang sembahyang tahajud pasti urang itu sembahyang subuh. Cuma munnya ada urang sembahyang subuh belum tentu manahajud. Karena subuh wajib, tahajud sunat. Setiap urang tarawih pasti puasa. Kada mungkin urang tu tarawih digawi puasa, kada. Aku tarawih aja jar. Kada mau. Jadi setiap tarawih pasti urang tu puasa. Setiap puasa ada nang kada tarawih. Karena tarawih itu sunat, puasa wajib. Nah, jadi kaidahnya sama itu. Jadi nang langkar itu wajib digawi, sunnah digawi. Wajib perintah nang kada bulih kada. Ya kah? Sunat perintah nang bulih kita gawi, bulih kada. Cuma munnya digawi dapat pahala. Sayangnya perintah kada digawi. Nah, dan perkara larangannya, larangan tu nahi ngarannya. Nah, nahi itu sama lawan amar. Nahi itu pun ada dua. Ada nahyunnya jazim, ada nahyunnya gairu jazim. Nah, larangan nang jazim kada bulih kada apa? Haram. Ya kah? Larangan yang gairu jazim sunat. Jadi nang langkar itu nang haram dijauhi, yang makruh pun dijauhi. Ya kah? Inta. Jadi keduanya dijauhi. Yang makruh dijauhi, yang haram pun dijauhi. Nah, itu ngarannya memperkenankan panggilan Tuhan, baik bentuk perintah, baik bentuk larangan. Khitab, khitab itu kan dua. Anu, undang-undang, khitabullah. Ima-ima suruhan, ima-ima larangan. Sama itu. Dan perkara yang disunahkan nabinya, yakni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa haja yang disyariatkan Nabi, yang disunahkan Nabi, ya kah? Sunnah ini bisa bimana tariqah. Apa tariqah Nabi? Ya kalo, apa yang dijalani Nabi, anu, diumpati, diumpati. Bahkan ada di dalam hadis qudsi, apa yuk, di dalam hadis qudsi ada riwayat sama ini. Man syagalahu, siapa orang yang menyibukakan akan itu man, man syagalahu Al-Qur'anu, ulih Quran. Artinya katuju baca Quran. Baca Quran. Mudahan kita katuju baca Quran. Amin ya Allah. Jar Abah Guru semalam apa di dalam riwayat, ya kah, hadis, itu orang yang ahlul Quran itu adalah ahlullah nang khassatuhu, artinya keluarga Allah nang khusus, keluarga Allah yang dekat. Dintu. Ulun senang mendengar keluarga nang dekat itu nah. Ini urang dalam ngini nih, urang khususan ngini nih. Nah, dintu. Jadi siapa orang yang menyibukakan akan inya ulih Al-Quran, wa zikri, atap Al-Quranu, dan inya sibuk dengan mengingat aku, jar Tuhan. Ya kah? Itu ta, entah itu zikir diartii sembahyang, entah itu zikri diartii nuntut ilmu, ya kah? Entah zikri itu artinya membaca wirid-wiritan, waridul latif, ratib haddad, ratib atas, atau istighfar macam-macam, itu isinya wa zikri, atau salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di dalam kitab Risalah Muawanah susunan Habib Abdullah Al-Haddad, salawat itu dimasukakan di dalam wirid zikrullah. Jadi di antara wirid-wirid al-yaumiyah, al-aurat al-yaumiyah, wirid-wirid per hari, itu di antaranya adalah azkar, zikir-zikir. Nah, ternyata di dalam wirid zikrullah itu ada salawat kepada Nabi kita Muhammad. Orang yang salawat kepada Nabi Muhammad itu sama dengan zikrullah. Sama dengan wirid zikir jua. Sibuk dengan salawatnya, sibuk dengan Quran, sibuk dengan sembahyang. Maksudnya sembahyang sunat ta, ya kah? Sibuk dengan nuntut ilmu. Saking kasisibukannya, an mas'alati, an litarki, an mujawazah, sampai-sampai kaliwatan, sampai-sampai tatinggal mas'alati, meminta lawan aku. Kaasikan baca Quran, kaasikan nuntut ilmu, ya kah, kaasikan baca salawat, anu sawat-sawat kada ingat meminta. Apa jawabnya? Man syagalahu a'taituhu, aku beri, ujar Allah, akan itu man abdala ma u'ti as-sailina, akan paling abdal sesuatu yang memberi aku akan orang-orang yang meminta. Han. Atau bisa jua ma u'tiya, yang diberi ia ma akan urang sailin, urang-urang, urang tu nah meminta lawan Tuhan nikmat. Ngini kada sawat meminta, kaasikan tadi nuntut ilmu, kaasikan nang sembahyang, kaasikan salawat, kaasikan membaca Al-Quran, kada sawat meminta, yang kada sawat meminta kaasikan ingat lawan Tuhan tah. Itu beuntungnya Tuhan beri jua, bahkan lebih harat berian daripada orang yang meminta. Ha, berarti kuncinya apa? Kuncinya Allah itu Al-Mujib, kita paasian lawan Allah. Jazaul ijabah al-ijabatu. Ijabah kita bil ibadah. Ijabah Allah biqabulid doa, bil i'ta, dengan memberi apa nang kita hajatakan, sekalipun seandainya sawat kada ingat meminta. Nah, jadi oleh karena itu jazaul ijabah ilal ijabah, jazaul ihsan ilal ihsan. Tidaklah kebaikan itu kecuali dibalas dengan kebaikan jua. Apa kebaikan kita, apa ihsan kita, apa ijabah kita? Tuhan nyuruh kita sembahyang, Tuhan nyuruh kita nuntut ilmu, Tuhan nyuruh kita istighfar, Tuhan nyuruh kita berdoa, Tuhan nyuruh kita baca salawat, mudahan kawa maamalakan perintah-perintah Allah, insya Allah apa hajat kita Allah Ta'ala kabulakan jua. Nah, itu akhlak lawan al-mujib. Kita ini abdul mujib. Apa akhlaknya? Mudahan paasian lawan Tuhan. Itu aja. Paasian lawan Tuhan. Munnya kita paasian lawan Tuhan, Tuhan gin paasian lawan kita. Kun li kama urid, akun laka kama turid. Kun li, jadilah engkau, li, bagiku, kama uridu, apa ujar aku. Jawabnya, akun laka, niscaya jadilah aku bagi engkau, kama turid, apa nang ikam kahandaki. Ya, nang urang-urang wali-wali, urang-urang salih tu doa kabul-kabul doa. Ya kah? Minta tuh kita minta doa lawan guru, minta doa lawan urang saleh, minta doa lawan urang wali, minta doa lawan habaib, lawan urang-urang saleh. Mangapa gerang? Anu, mudahan berkat doa mereka, mudahan hajat kita kabul. Sama itu beruntungnya. Mereka urang paasian lawan Tuhan. Kalau kita dak paasian, gawi kada kita gawi, jangan digawi, menggawi kita. Han, itu ta. Apalagi batulisan, peraturan dibuat untuk dilanggar aja. Nah, itu nakal banget di pesantren itu ta. Maulah sama itu. Urang peraturan dibuat untuk ditaati. Ini kada, untuk dilanggar aja. Hah, dinta. Anak tuh nah, paasian lawan kuitan. Insya Allah kuitannya pun inggih pun lawan anak. Ya kalo, munnya disuruh kuitan nang ini itu kulir, kulir ulun jar. Sakalinya handak belanja, sakalinya anak minta duit, ujar kuitan, nah mata aku kulir jua memberii. Nah, jadi jazaul kulir, kulir. Sama itu. Sama itu buntung lah. Ini adab kepada Allah Ta'ala. Ini adab lawan Tuhan. Nah, dan memperkenankan akan permintaan hamba Allah Ta'ala yang berhajat kepadanya sekadar mampunya, seperti memberi harta dan sebagainya, atau kata lembut bila tiada mampu. Ada dua kalimat lawan urang fakir, lawan urang miskin, lawan anak yatim, apalagi mereka itu keluarga kita. Ada dua kalimat, i'ti au rudda raddan jamila. I'ti, bari. Mun ada yang dibari. Munnya kadada tu inggih ai. I'ti au rudda, radda yaruddu amarnya rudda. Au rudda raddan jamila. Bari, mun kada kawa, kata, tulaklah dengan lamah lembut. Urang behutang, hutangi atau tulaklah dengan lamah lembut. Pinjami, munnya urang meminjam, pinjami atau tulaklah pinjaman dengan lamah lembut. Ulun tapakai nah, ulun handak ai mahutangi, cuma ulun kada kawa, ulun ada nang dibayar jua, jakanya ulun balabihan ulun hutangi pian, ulun barii pian, ulun pinjami pian. Sama itu. Sama itu. Jadi amalan al-mujib, takhalluq bi akhlaqillah, kita ijabah jua lawan suruhan urang, lawan panggilan urang, ya kah? Oleh karena itu di dalam hadis, afdalul a'mal, paling ganal pahala. Ya kah? Apa paling ganal pahala? An tudkhila ala akhika al-mu'mini surura. Memasukkan engkau atas saudara engkau yang beriman sururan, akan kegembiraan. Kegembiraan. Idharus surur. Jadi afdalul a'mal idharus surur. Kita ulah ringkas. Paling afdal amal adalah memasukkan kegembiraan di hati urang beiman. Iya kah? Kayapa caranya? Iya nang tadi mengabulakan hajat, mengabulakan hajat. Man kana, hadis lain, man kana fi hajati akhihi kanallahu fi hajatihi. Siapa orang di dalam hajat saudaranya, maka adalah Allah di dalam hajat inya. Hadis lain pulang, wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhihi. Bermula Allah di dalam pertolongan hamba, menolongi hamba selama hamba itu menolongi saudaranya. Oh, masya Allah, tabarakallah. Kayapa contohnya, guru? Nang hadis afdalul a'mal an tudkhila ala akhi al mu'min surura toh. Nah, sambungannya au taqdiya anhu dainan, atau engkau menahuriakan, melunasiakan daripada dasanak itu akan hutang. Ima-ima kita barii ibra atau kita hutangi. Kita hutangi. Nah, aku ni bu untung ai kada kawa jua nah membayarakan hutang, dalam artian membarii, aku menolongi mehutangi. Lah, memberi maras ikam digasak-gasak urang sampai diancam-ancam urang dibawakan polisi. Kita ta, ayolah aku mehutangi. Itu ganal banget pahalanya tuh. Apalagi urang itu talilit di rentenir, di riba. Hari-hari bubuhannya datang. Ya kah? Nggih, hari-hari pang. Uma ai supan ditagih urang. Ditagih urang supan ai urang tahutang. Bubuhan riba ngintu ta. Nah, dintu supan dinta. Nah, jadi alhasil itu keluarga kalau ka hilir dah minjam duit, ada kita belabih harta daripada kebutuhan kita, yuk kita tulungi sekalipun mahutangi. Ingatakanlah, jangan lagi behutang ka riba, jangan lagi behutang lawan nang beanak duit lah. Ikam ujungnya rut. Bangkrut. Paham ai kalo? Ujungnya bangkrut. Jangan lagi lah. Hidup ni cari berkah. Hidup jangan cari banyak. Munya banyak kada beberkah, kada kerasaan habis. Biar sadikit begamat. Kita ni terkadang handak bedadas kacapatan sugih. Bedadas kala, lalu behutang ka riba. Hen, sangkaan sugih, sakalinya rut. Ngarannya bangkrut. Mudahan paham, insya Allah. Nah, yo janji insya Allah kada lagi hutangi, manangis urang dihutangi. Nah, dinta. Cuma ulun melihat jua di kitab itulah di antara syarat behutang nih. Siapa katuju behutang? Di antara syarat behutang itu di antaranya kita mampu bayar. Munya kita kada mampu bayar, itu dak bulih behutang. Kaina menzalim ampun harta urang karena kita kada membulikakan adinta. Sama itu di kitab tuh. Bahkan lagi ulun lihat di dalam kitab Fathul Mu'in tuh, kita nang mahutangi pulang tahu pada urang tuh kada kawa bayar, kita pulang kada bulih jua mahutangi, maulah urang itu bedusa, maulah lurung bedusa. Kayapa guru caranya? Caranya kita sarah aja, bantu apa nang kita mampu. Nah, sama tadi. Nang sekadar mampu tadi. Nah, sama itu di kitab. Mudahan hidup ni jangan tahutang. Amin ya Allah. Ada ulun lihat di dalam kitab itu dua buting. Ada dua riwayat. Satu, malaikat memintakan ampun kepada orang yang menghutangi saudaranya. Selama orang itu belum bayar ke kita, selama itu malaikat memintakan ampun. Allahummaghfir lahu, Allahummaghfir lahu, Allahummaghfir lahu. Ya Allah, ampuni Pulan bin Pulan, inya mahutangi Pulan bin Pulan. Bahkan ulun lihat ada riwayat orang-orang saleh bahari, ketika saudaranya handak membayar, jangan dibayar, jangan. Kaina aja. Ikam ada perlu lain? Ada pang perlu lain. Anu, kaina aja bayar. Napa kaya itu? Ikam munnya bayar kena lunas, munnya lunas kena malaikat ampih mamintakan ampun, maunting doanya malaikat, nang nyaman hutangnya ini kada banyak, 10.000 kah. Munnya sajuta, puluhan juta, mengair jua sapa. Gitu, ya kalo bantang lah, ada di kitab tuh kam. Gitu. Nah, ada lagi riwayat yang kedua. Siapa yang behutang, siapa yang behutang, cuma niat membayar hutang, niat membayar hutang, malaikat pun memintakan ampun kepada orang yang behutang, niat bayar hutang. Dan Allah mudahkan orang itu rezekinya kena sehingga inya kawa bayar hutang. Nang ngalih itu behutang cuma handak maakali urang. Apalagi macangan manipu urang, behutang cuma kada bayar jua. Nah, ini nang ngalih judulnya. Yang ngarannya canggih. Cangkal behutang, ngalih ditagih. Gitu. Sama itu tuh beruntungnya. Ganal pang pahala mahutang ini. Ya kah? Anu, satu hasanah tuh dibalas 18 hasanah kah? Kada 10, kada 18. Cuma urang bahari itu pulang kada hakun behutang kecuali hajat. Ya kalo, hajat, mun kadada hajat kada behutang. Kita sekarang terkadang kada hajat jua, tetap behutang, mahir. Terkadang handak bepoya-poya aja, handak mengganali modal aja, handak talabih talarang aja. Nah, lalu timbul nang behutang tadi. Kalau urang bahari itu kada behutang kecuali hajat, anu, makan kah, handak bayar nang apa kah, nang kada kawa kada. Jadi sama itulah. Jadi urang bahari ternyata keduanya diberi pahala asal niat menulungi urang, niat bayar hutang. Sama itu di kitab. Apalagi selain nang idharus surur atau membayarakan hutang, itu afdalul a'mal, au tut'imuhu khubzan. Apa? Atau au tut'imuhu khubzan, atau memberi makan orang beriman itu akan roti. Nah, jadi amalan memberi makani orang nih, masya Allah, termasuk idharus surur jua nih. Ya Allah, untung kita di Sekumpul. Ya kalo, urang jauh-jauh datangan ke Sekumpul. Ya kalo, Bu Untang, makan bubur urang saban subuh. Buburnya hangit lah pulang. Urang lapar makan ai. Urang terima kasih jar urang. Hen. Tangah hari iwak karing pulang. Gancang ja urang makan. Itu ta. Hen. Malam napakah pulang. Jadi, bah, ini termasuk idharus surur. Afdalul a'mal, paling afdal amal, an tudkhila ala akhika al mu'min surura. Ya kah? Au taqdiya kah, munnya ataf an yudkhila, au taqdiya anhu dainan, au tut'imahu khubzan. Tiga buting ini termasuk amalan nang ganal pahala. Akhlak kita, adab kita lawan Allah, nang Allah itu Al-Mujib, kita Abdul Mujib. Mudahan kawa manulungi nyata keluarga, Bu Untung lah. Amin ya Allah. Ya kalo, manulungi dasanak, manulungi ipar. Ya kalo, nih hanyar berumah tangga, nih hanyar kawin. Gitu ta. Jariji 10 kah jar urang? Nah, dintu tuh hanyar hidup, hanyar hidup. Dintu jua pang nang langkar nang bagusnya ta. Gitu ta. Nah, kemudian pulang sambungannya. Firman Allah Ta'ala, "Wa wajadaka ailan fa aghna, fa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar." Surah Ad-Duha ayat 8, 8 kah? Sampai ayat 10. Ayat 10. Artinya kita jaga. Wa wajadaka ailan fa aghna. Dan memperdapati Allah ka akan engkau, wahai kekasih Muhammad. Ailan. Ailan tu maknanya fakiran, fakir. Nabi Muhammad tu kan fakir. Abah meninggal umur 2 bulan, ya kah? Fakiran lah. Kemudian pulang mama meninggal umur 6 tahun Nabi. Di parut 2 bulan meninggal bapa. Yatim nih. 6 tahun meninggal uma, piatu nih. Berarti yatim piatu. Yatim piatu bahasa kita. Nah, yang ngarannya wa wajadaka ailan fa aghna. Cuma fa aghna. Lalu Allah mengayakan. Banyak tafsir fa aghna. Coba kita runtutakan lah, Allah Ta'ala tu lah Al-Mujib nih. Mudahan hidup ni jangan kipuh. Mudahan hidup ni jangan galau. Yang penting kita taat ibadah lawan Allah. Kuncinya sama ini, man amila salihan. Man amila salihan. Siapa orang yang beramal amal saleh. Amal saleh itu nuntut ilmu, bulik amalakan nang didangar. Man amila salihan, bayannya man min zakarin au unsa, baik itu laki-laki atau bini-bini, wa huwa mu'minun. Urang yang baamal saleh itu nah, wa huwa mu'minun, waw hal inya baiman. Jadi baiman, baamal saleh. Nangapa jawabnya man amila salihan min zakarin au unsa? Jawabnya wa huwa mu'minun, waw halnya nuhyiyannahu hayatan thayyibah. Maka kami hidupkan, ujar Allah, akan itu man, baik laki-laki bini-bini, yang penting beriman beramal saleh, hayatan thayyibah, akan hidup nang nyaman. Sekalipun kada sugih, cuma hati nyaman. Banyak urang sugih, hati dak nyaman. Tangkap KPK. Nyaman lah. Gitu. Ya kalo. Nah, jadi hayatan thayyibah, hidup nang nyaman. Coba kita lihat. Di dalam kitab tafsir, kata-kata fa'agna, Allah kayakan Nabi Muhammad, apa kayanya? Nomor satu, bitarbiyati Abi Thalib, dengan ditarbiyah, digaduhnya oleh Abi Thalib. Abu Thalib beruntung ai menggaduh. Nah, mulai umur 9 tahun sampai kawin lawan Siti Khadijah, makan, minum, guring, bebaju ja. Siapa nang memakani, meminumi? Abu Thalib beruntung ai. Abahnya Sayyidina Ali. Abahnya Sayyidina Ali, Abu Thalib. Jadi Allah kayaakan Nabi Muhammad itu dengan bitarbiyati Abi Thalib. Ya kah? Kawin Nabi kita Muhammad lawan Siti Khadijah. Nah, maka bersambung. Allah kayakan pulang Nabi Muhammad, fa'agna ay fa'agnaka. Membuang maf'ul bih kalo, fa'agna ay fa'agnaka. Kan wa wajadaka ailan fa'agna ay fa'agnaka. Fa'agnakanya Allah kayakan akan engkau wahai Muhammad bimali Khadijata, dengan harta Siti Khadijah. Alhamdulillah, kaya Nabi, sugih Nabi. Tadi kaya dengan tarbiyahnya Abi Thalib. Kawin Nabi, kaya Nabi dengan harta Siti Khadijah. Dibawa dakwah. Ya kah? Habis harta Khadijah. Meninggal Siti Khadijah. Nomor tiga. Tatap Tuhan itu fa'agnaka, Allah mengayakan akan engkau bimali Abi Bakrin As-Siddiq, dengan harta Abu Bakar Siddiq. Tuhan tu kan kada guring. Tuhan tu kada guring. Tuhan tu kada melihatakan. Apalagi seorang nabi, seorang rasul. Ya kalo bentang. di rumah Abu Talib. Harta Siti Khadijah. Meninggal Khadijah, habis harta Khadijah, meninggal Siti Khadijah. Allah kayakan Nabi Muhammad bimali Abi Bakar, dengan hartanya Abu Bakar Siddiq. Kada gegampangan. Abu Bakar nah sidin kada pemalar lawan Nabi. Ini ngarannya urang sugih. Urang sugih yang paling bagus adalah urang sugih nang katuju memaraki urang alim. Ngapa memaraki? Untuk besedekah, bukan untuk bebisnis haja. Gitu. Paham ai kalo, Bantang? Bukan untuk minta pilih haja. Itu ada sipatan-sipatin ngarannya. Dinta. Ini kada. Nah, harta gunaakan guru. Nah, gunaakan guru. Gunaakan guru. Nukar apa lagi? Nukar mikrofon, nukar sajadah, nukar hambal, nukar tikar, nukar. Dinta. Itu pang nang bagus. Nah, dinta. Abu Bakar tak? Hijrah. Tatinggal toko, tatinggal rumah Abu Bakar. Hijrah, ke mana pulang hijrah? Dari Makkah ke Madinah. Pas-pasan jua hidup Abu Bakar, ya kah? Tatap Allah Ta'ala kayakan Nabi Muhammad. Fa aghnaka bi amwalil ansar min ahlil Madinah. Allah kayakan Nabi Muhammad dengan harta-harta urang Ansar. Ada nang manulungi ini, ada nang maunjuki hambal. Nabi kita hijrah kan itu tuh. Ada yang maunjuki panci, ada maunjuki gadung, ada nang hidup Nabi Muhammad di Madinah. Ya kalo, bimali Ansar, dengan harta urang Ansar. Berjuang Muhajirin, berjuang Ansar, banyak jihad fisabilillah. Karena urang jihad itu pasti mengorbankan amwal. Ya kalo, wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Amwal anfus pasti ada. Maulah kada memberi makani pasukan tentara, maulah kada ubat, maulah kada nang kudanya, maulah kada tumbaknya, maulah kada, oh, kada mau kada beduit. Urang perang tuh banyak habis duit. Ya kalo? Habis duit Ansar, peribahasa nah. Habis duit Muhajirin sudah tertinggal di Mekah, tatap Tuhan kayakan Nabi Muhammad, fa aghnaka bimalil ganimah. Allah kayakan Nabi Muhammad dengan harta ganimah. Harta ganimah tuh harta peperangan. Jangan pian catat, pian dabit harta rampasan. Berarti merampas lah, merampok lah. Kada bagus artinya, kurang bagus perasaan ulun. Itu. Jadi ganimah itu harta peperangan. Halal, paling halal duit adalah ganimah. Karena Allah yang menghalalkan. Buka kitab Sulamut Taufik. Harta nang paling halal tuh ya ganimah, buntung ai. Nah, jadi ulih karena itu Allah kayakan sampai Nabi Muhammad wafat. Jadi kalau jadi bahasa kita sama ini, hidup ini jangan kipoh, hidup ini jangan galau, hidup ini jangan takutan. Yang penting jangan tinggal sembahyang. Wa'mur ahlaka bisalah wastabir alaiha, la nas'aluka rizqa. La nas'aluka rizqa, ay la nukallifuka. Kami tidak memberati akan engkau Muhammad fi talabi rizki, pada menuntut rezeki. Kami tidak memberati. Yang kami berati wa'mur ahlaka bis salah wastabir alaiha. La nas'aluka rizqa, nahnu narzukuka. Kami nang memberi rezeki ikam Muhammad ai. Ikam yatim, ya kalo, Abu Talib. Kemudian Siti Khadijah, kemudian Abu Bakar, kemudian Ansar, kemudian ganimah. Lima buting. Kaya, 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 kaya. Hidup, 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 hidup. Hidup aja sampai ke mati. Ada aja lurungnya, ada aja lurungnya, ada aja lurungnya. Ada aja lurungnya, ada aja lurungnya. Ya kalo, buntung lah, ada aja lurungnya. Ni guru nah, ni guru garing sidin karena stroke. Otomatis apa sidin? Bebacaan kada kawa lagi, baca manakib kada kawa lagi, mengkhutbah kada kawa lagi. Ya kah? Nah, dia tetap. Cuma Tuhan tuh maha adil. Ada anak guru nih nah, anak guru nih nah, nang rajakinya asalnya sakit jua usaha, buntung ai. Model kaya nang sakit, anu, gugur, naik pulang, gugur pulang, kaya itu aja. Lalu merasa kuitannya garing, lalu diungkusinya, tukarakannya baras, tukarakannya iwak, tukarakannya apa dikirim, rajaki anaknya, no, rajaki anaknya, no, rajaki anaknya. Hen lah, Tuhan tu lah, Allah Al-Mujib. Allah tu Al-Mujib. Allah tu Al-Mujib. Jadi sekali lagi, hidup kita taat ibadah kepada Allah, masalah pamakan, masalah rezeki, insya Allah, Allah betulung aja. Silahkan berikhtiar, silahkan berusaha, jangan sampai ikhtiar usaha menghalangi kita ibadah. Bahkan ibadah itu yang menjadikan ikhtiar kita, usaha kita dilancarkan Tuhan. Jangan sampai si usaha mahaur-haur beribadah. Yang bagus itu si ibadah ini digawi, insya Allah melancarakan usaha. Dintu cara berpikir. Ini kada siang malam, malam siang begawi. Nuntut ilmu kada, sembahyang kada. Cucuk ai nang kaya itu jua hidup. Beduit jua mama, istidraj dilanjur Tuhan, kada beberkah. Nah, itu kada beberkah. Jadi sama itu ulun lihat di kitab. Atau tafsir lain. Atau Allah kayaakan fa agna. Agna, agnanya, agnaka bin nubuwah. Agnakanya bil Quran. Agnakanya bil ilmi. Agnakanya bil qanaah, sifat qanaah. Urang qanaah itu urang nang hati lawan Allah. Sahibul qanaah qalbuhu ma'allah. Bahkan sampai-sampai urang sahibul qanaah itu buntungnya saking sugihnya, saking sugihnya, inya kada membidaakan bainal hajar minaz zahab wal hajar, mana amas, mana batu. Bah, kada gampangan bainal hajar. Ya kalau, kada gampangan waz zahab. Sama, karena hatinya lawan Allah. Mudahan hati sugih lawan Allah. Mudahan hati sugih dengan ilmu. Mudahan sugih dengan Quran. Ya kalau kada usah lagi mata memandang-mandang. Ya kalau, ma bagusnya mobil urang tu lah, ma ganalnya rumah urang, araha tertinggal. Innamal aisyu aisyul akhirat. Tidaklah kehidupan sebenarnya kecuali kehidupan. Kaya apa aja rumah ganal, kaya apa aja mobil harat, tatinggal. Ya kalo, tatinggal. Yuk baca Quran. Yuk hadir ke majelis ilmu. Yuk kita bangun malam. Mudahan ditolongi taat ibadah lawan Allah. Itu kesugihan kita bil qanaah, bil ilmi, bil Quran, bil ibadah. Itu qanaah. Di pundukan ni mudahan alim-alim. Kena bisa bebacaan, bisa beceramah bu untung ai. Inggih, mudahan bebacaan ikhlas. Jangan mengharap berian urang. Kita kawa menyampaiakan ilmu tu bu untung ai sugih, bu untung ai. Kawa menyampaiakan ilmu ke kampung urang, ke kampung urang, ke kampung urang. Itu sugih bu untung ai. Diamalakan ilmu tu nah, didengar urang haja kita bepahala, apalagi dipakai urang, double pahala. Tidak ada urang yang paling sugih kecuali urang yang menyampaikan ilmu. Ya kalo, kada gegampangan sugih dah. Sugih sudah, sugih. Sugih banget sudah. Sugih banget. Ini kada, imbah bulik caramah, di tangah lorong, di tangah jalan, membuka ke amplop, dihitung sambil menyupir, sakalinya sadikit, bebulik ke panitia, bebulik ke panitia, panitia kawakah manambahi, ai betatawaran, kawakah manambahi, ulun ni panitia ai kada papa ai, ni mobil ini ulun manyiwa. Rental, apa rental kah ngarannya? Manyiwa bensin ulun isi saurang. Bensin dengan siwaan sekian, pian ampluki sekian, ni belum upah lagi bebacaan. Kaya, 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 kaya. Adakah guru sama itu? Mau ai sako. Ulun ni kisah aja ngitu nah. Mau ai sako. Inggih, jangan bu untung lah, supan sama itu memberi supan. Kita ni disuruh bebacaan itu karena Allah. Cuma panitia disuruh pintar-pintar pulang. Pulang. Gitu. Hen. Dintu ta. Jadi pintar seikung pintar, seikung ikhlas. Dibaca-baca urang tuh. Nah, dintu. Jadi sama itu. Kada usah nang sekian-sekian tuh, kada usah. Harus saanu, munnya kada saanu, ampun maaf, cari guru lain. Ui, Nabi Muhammad batu ke Taif, saurang untuk datang. Untuk wadai durian, ada nang durian datang. Itu, Nabi Muhammad batu tarabang. Badarah-darah, kita dakwah nyaman wayah ini. Disambut urang bahadrah. Ya kalo, Nabi Muhammad ke Taif, batu tarabang. Dipadahkan urang gila lah pulang. Nah, dia kata, wah, kada gampang, supan lawan Nabi, supan. Supan lawan Nabi. Gitu, munnya perlu buntung ai babacaan, kita nang babagi duit. Ceramah kita di masjid, itu masjidnya bocor. Panitia, berapa kurangnya? Saanu, mudahan capat tuntung. Gitu. Doanya jar. Gitu, nah. Barang ai lah doanya. Gitu. Itulah sama itu. Ya ada makam-makamnya lah. Mudah-mudahan sampai ke sana. Kayak Guru Danau yo lah, ulun dangar guru almarhum Guru Danau tuh, masya Allah. Sidin nang babagi duit. Duit panitia dibulikakan sidin, iti masigit, ya kalo, nah unjuk sidin pulang. Weh, ada gampangan. Itu tuh. Cuma sampai makamnya lah, bisi walid pang sidin jua. Nah, dintu. Kita tuh ada ya sarang walid, cuma belum beisi lagi. Yang di ujung tingkat tiga gitu nah. Ulun jadi tahu pada sarang walid, urang mangatuk rumah. Katuk urang rumah ulun, Bung Butung ai. Ulun keluar ya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Jur apa? Pian bejual walid kah ya? Oh, di mana walidnya? Itu yang di belakang tingkat itu. Oh, jar ulun, itu bebuhan nang tajhizi daraba-daraba. Itu walidnya gitu. Itu, walid akhirat. Macam-macam. Dikatuk urang rumah ulun, bejual walid kah jar. Nah, sangka urang walid ikam buntung yang di ujung situ tuh. Beri maras gitu tuh. Nah, jar ulun amin gitu nah. Udah tahu ai. Nang ada tuh kelelawar, Bang. Gitu tuh. Nah, sudah, alhasil Allah tuh mengayaakan lah. Baik mengayaakan hati kita, mengayaakan kehidupan kita. Hidup lawan Tuhan jangan kipoh. Ya kalo buntung, Allah sugih kalo buntung. Allah mendengar, Allah melihat, Allah kada guring. La ta'khudzuhu sinatun wala naum. Allah kada guring. Apa sambungannya? Fa ammal yatima fala taqhar. Maka dengan anak yatim, fala taqhar. Fala taqhar itu dua tafsir. Satu, ai fala taglib ala malihi. Jangan ikam maatasi atas harta anak yatim. Karena qahar itu kan menggagahi, maatasi. Oh, jangan. Duit anak yatim, buntung, duit anak yatim. Gitu, tak. Duit anak yatim. Silahkan menggaduh anak yatim. Ulun melihat di dalam Fathul Mu'in, di kitab Fathul Mu'in lah. Jadi orang yang memelihara anak yatim, apabila yang memelihara itu kaya, sugih, maka nya dak boleh mengambil persenan daripada harta anak yatim. Dak boleh. Dak boleh. Ulun senang ada beisi guru, inggih di kampung, di benua, sidin menggaduh anak yatim, sidin nukar beras itu dua buting. Beras macangan sidin lawan keluarga sidin, lawan beras macangan anak yatim. Ini jar sidin beras anak yatim, ini duit-duit anu jar sidin, duit sumbangan urang. Ini jar duit aku jar sidin, aku begaji, aku guru. Jadi jar sidin, aku kada makan anak itu. Nah, jar ulun, masya Allah, kaingatan ulun di kitab. Ngintu nang menggaduh anak yatim. Atau susah, miskin jua, maka inya boleh mengambil daripada harta anak yatim bil ma'ruf, dengan sekadar makan, dengan sekadar umpat hidup. Tahu bil ma'ruf? Kada boleh mantang-mantang nang abahnya sugih, mamanya meninggal, abahnya meninggal, banyak harta warisan, lalu dijuali begamat. Inya kada bakal, badusa. Iya ngarannya fala taqhar tuh. Jadi fa ammal yatima fala taqhar, ai fala taglib ala malihi. Mudahan paham, buntung? Mudahan paham. Mudahan paham. Nah, dia tuh. Jadi hati-hati kawin lawan janda, buntung ai. Jandanya sugih. Nang mati laki, betinggal anak yatim. Ah, ini bujur pandir ulun, ini bujur. Ini bujur pandir ulun nih. Ini bujur pandir ulun nih. Ulun sekali lagi nih lah, hati-hati pian kawin lawan janda. Cuma jandanya sugih. Nang si janda sugih itu ada beisi anak yatim. Berarti urang tu mati lah laki. Mengapa hati-hati? Nah, hati-hati tamakan harta anak yatim. Hati itu aja pang. Hati-hati. Beusahalah, bekerjalah, begawilah. Kada maambil, dijual tanah, dijual kendaraan, dijual. Itu kan ada bahagi, ibaratnya warisan, ada bahagi anak yatim. Seperberapa tuh inya dapat? Munnya kada dibagi, kaluku tamakan hak inya. Nah, itu nang dikhawatirakan ta. Nah, dinta. Paham buhan tam? Satu. Tafsir yang kedua. Fala taqhar itu dabitnya ai fala tahtaqir. Jangan engkau menghinakan anak yatim. Jangan engkau hinakan, engkau remehkan. Mantang-mantang kada bebapa, mantang kadada bemama. Jadi fala tahtaqir, jangan ihtikar. Ya kah? Jangan, kada boleh mahinaakan. Apalagi kan di dalam kitab itu faqad kunta yatiman. Ikam kan, wahai Muhammad, kan yatim jua kalu asal. Nah, inilah mengapa Nabi Muhammad itu sayang lawan anak yatim. Karena Nabi Muhammad pernah marasani yatim. Ulun jujur buntung lah, ulun jujur nah. Artinya kan kita ni kada yatim lagi, ini sudah balig kan? Nggih, sudah balig, kada yatim lagi nih. Anu buntung ai kan munnya Idul Fitri, Idul Adha, hari raya pang. Hari raya tuh kan buntung ai berasa banget arwah abah, arwah mama kadada tuh berasa. Kalau di selain hari raya kan kita aktivitas maajar, belajar. Jadi model kaya kada karasaan kita bejalan. Ketika kita pulang kampung, mudik, hari raya Idul Fitri, apa yu, rasa ada kurang kam. Anu, nang dicium tangan kadada. Hen, rasa anak yatim jua perasaan. Itu di kitab ta. Nah, cuma ingatakan munnya pian beisi panti asuhan, panti asuhan anak yatim, dangarakan ulun, nggih, pian menggaduh anak yatim, lalu pian ungkusi inya sakulah. Nah, dangarakan ulun, jangan ampihi inya sakulah inya dengan sebab balignya inya. Kalau inya sudah balig, nah, kan di kitab tu kan munnya balig sudah berarti ampih status yatim. Ndak buntung ai. Lanjut, lanjut, lanjutakan. Munnya perlu sampai kuliah, sampai inya begawi, sampai jadi urang, supaya kita menggaduh anak yatim itu kada rugi, kada mengganali awak haja. Ya Allah, supaya inya sukses, inya jadi ini, inya jadi itu, inya jadi polisi, inya jadi ABRI, inya jadi dokter, inya jadi pegawai. Ya kalo buhan tam sampai jadi. Munnya perlu sampai kawin, mun nyamannya didangar. Nah, dinta. Paham insya Allah? Insya Allah paham. Jadi jangan hinakan. Jadi fala tahtaqir. Jangan atasi harta anak yatim. Yang kedua, jangan hinaakan anak yatim. Wa ammas sa'ila fala tanhar. Dan orang-orang yang meminta, fala tanhar. Ai fala taghliz. Ghalaza yaghlizu kah? Fala taghliz. Maka jangan kasar ikam. Muntung ni nah jangan kasar. Jangan kasar. Ngapang ini gawian bepintaan. Utut ganal ha. Hancur hati urang. Jangan kasar beucap. Nah, dia kata. Jadi fala, anu, fala taghar, fala tanhar, maka jangan engkau kasar. Ada Hasan Basri mentafsirkan wa ammas sa'ila fala tanhar. Sa'ila ai sa'ilal ilmi. Lawan urang yang menuntut ilmu, urang yang betakun pertanyaan ilmu, itu fala taghar, fala tanhar, maka janganlah engkau kasar. Jadi munnya ada urang umpat betakun, apapun, apa nang ditakunakan, han bagus ah, bagus. Sama lawan pundukan. Ya kalo, fala tanhar. Jangan kasar. Kita kada tahu inya kaluku jadi urang alim ganal. Jadi urang alim ganal gitu. Ini pundukan ini, bujur ai susah wahini. Ambil ha laki. Susah ai dahulu. Cuma kada tahu ai nasib. Hen, si pitung ini. Kalau bauntung. Ya kalau bauntung lah. Nah, dintu kada tahu nang wa wajadaka ailan fa aghna. Allah kayakan dengan ilmunya. Allah kayakan dengan amal ibadahnya kaina. Tuhan tu kam kada guring pang. Allah tu kada guring, insya Allah. Kada guring Allah tu. Nah, dintu. Dan manarima pemberian urang sekalipun sedikit dan mendatangi undangan urang miskin. Inta, jangan diwada tu berian urang sekalipun sedikit. Bulan puasa, ada urang maanjuri gangan. Di Hulu Sungai tu bauntung ai, kulak-kulak tu diulah gangan. Urang Martapura bingung, kulak tu wadai. Ya kah? Di Hulu Sungai, kulak itu gangan. Jadi ditumpahkan nasi untung ai. Iwaknya kena iwak wadi ngintu. Wah, kaya itik makan haliling. Nyaman banar. Ulun termasuk bisa. Itu ta, ya kah, kulak, anu, pais pisang, pais gumbili, hati pusang handak babini. Nah, itu ta. Ujar pundukan. Ayo, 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 urang maanjuri kulak, urang maanjuri sayur bening. Pasali saurang gin sayur mah sayurnya. Anu, tarima, buntung tarima, mah tarima kasih sayur bening, nyaman bebuka puasa, nyaman besahur kulak, umpama, padahal kita sapanci kulak, sapanci kita kulak. Jadi ini jua. Jangan, anu, ampun maaf, beriakan ka lain ja. Aku tu sapanci kulak. Jangan, maras urang. Itu adab kita Abdul Mujib. Sekalipun pemberian orang sedikit, kita hargai. Ya kalau beruntung. Nah, dintu ta, dintu. Dan mendatangi undangan orang miskin. Bersabda Rasulullah, "Lau du'ita ila qura'in la ajabtu." Seandainya aku dipanggil saruan ila qura'in, kepada tutulangan. Qura'in tu tutulangan daging. Apa ngarannya? Sop tulang. Ha, sop tulang kah? Dagingnya habis dah. Anu, tulangnya aja lagi, itu gin sedikit-dikit, kada dikucup-kucup. Nah, ini ta, cuma nyaman aja pang masih. Diundang aku, la ajabtu, aku datang, jar Nabi. Han, Abdul Mujib kalau ngarannya. Walau uhdiya ilayya zira'un, seandainya aku diberi hadiah kepada aku zira'un, anu nih, tangan kambing, hastaan kambing, atau unta, kada bedaging lo tuh kambing tuh, kambing tuh kan halus, kurus. Apa jar Nabi? Laqabiltu, aku tarima, jar Nabi. Hen, Nabi Abdul Mujib, masya Allah. Inta. Mudahan akhlak kita kaya Nabi Muhammad. Khasiat. Barang siapa berdoa dengan bertawasul, ya Mujib, ya Mujib, ya Mujib, ya Mujib, ya Mujib, ya Mujib. 55, nah, nyamannya 55 aja. 55 aja. Kada sawat 60 kali, insya Allah kabul doanya, lebih-lebih lagi ketika terbit matahari. Ada kaidah, kaidah sama ini. Wadzakiru ya Mujib. Orang yang mengingat ya Mujib atau orang yang memanggil ya Mujib, wadzakiruhu ta'ala ya Mujib, itu yakunu minal mutawakkilin. Urang tu termasuk urang nang bertawakal. Wa man tawakkal 'alallah, satar sani, ya kah, mukadimah kedua, wa man tawakkal 'alallah fahuwa hasbuh, maka Allah pasti menolongi. Berarti kaidahnya, natijahnya, wa man qala ya Mujib fahuwa hasbuh. Siapa yang mengata ya Mujib, ya Mujib, fahuwa hasbuh, Allah pasti menolongi. Mudahan kita di dalam pertolongan Allah. Inggih, amin. Kemudian berakhlak dengan nama Tuhan kita, Al-Wasi', selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita salih salihah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Al-Fatihah.